¿Acaso será imposible obtener un trabajo si no hablo inglés o francés? Y si es posible, ¿cuáles son los contactos que necesito? ¡Saludos a mí! Hola, yo soy Liz y este es mi canal, La Un. Hoy quiero hablarles de 7 trabajos que pueden encontrar aquí en Canadá sin hablar inglés. En cuanto al salario, no tengo la información exacta ya que podría variar dependiendo de la provincia. Como sabemos, en cada provincia el salario mínimo es diferente. Para que te des una idea, te muestro lo siguiente. La mayoría de los contactos que necesitas tener, claro está, deben de ser latinos. Y para poder encontrar estos contactos, te dejo estos siguientes links. Con estas redes sociales. Otro punto a recalcar es que esta lista es prácticamente mi opinión personal y creo que se aplica un 80%, por así decirlo. En algunas ocasiones, en algunos trabajos, aunque entiendas un poquito, será más que suficiente. Sabiendo toda esta información, vamos a comenzar con esta lista. El primer trabajo será meseros y meseras, pero entonces te preguntarás, deberían de saber al menos hablar alguno de estos idiomas, ya que van a atender a diferentes tipos de clientes, no solamente clientes latinoamericanos y también de otros países, por lo cual deberían de saber comunicarse. Ciertamente dependiendo del restaurante, pero por ejemplo me ha pasado o he llegado a ver que en restaurantes completamente latinos dejan en ocasiones personas que solamente hablan español. Y esos meseros que hablan solamente español se dirigen a gente que, claro está, hablan español. En dado caso que entre un cliente que no hable español, bueno, pondrán un mesero que se pueda comunicar con ellos. Otra cosa importante es que desde pequeños nos han enseñado el idioma inglés, así que en muchas ocasiones no somos muy buenos al hablarlo, pero lo entendemos. Prácticamente no sabemos los números, o los clientes nos pueden decir, este quiero, este también. Y si te preguntas que un mesero debería de trabajar solamente en un restaurante, eso no es cierto. Hay ciertos festivales que son completamente latinos que contratan meseros para que trabajen esos días específicamente. Yo me he topado con meseros en ciertos festivales que solamente trabajan por temporada, por así decirlo, o fines de semana en eventos completamente latinos. Si el mesero o mesera va a trabajar en un restaurante, debes de tomar en cuenta que se va a pagar menos del mínimo. Claro está, se compensa con todas las propinas que va a recibir durante el día. Los horarios son realmente variados dependiendo si vas a trabajar en un festival o en un restaurante. Si es un restaurante, son de 8 a 10 horas dependiendo del tipo de restaurante. Si vas a ser en un festival, a veces son viernes, sábado y domingo que vas a trabajar por 12 horas. En pocas palabras, el horario va a variar bastante. El segundo de esta lista es ayudante de cocina, aquella persona que se dedica a picar todos los ingredientes para que se los dé al chef y pueda preparar la comida. Los horarios también pueden variar dependiendo del lugar. Lo bueno y lo malo de trabajar como ayudante de cocina. Lo bueno es que te enseñarán los cocineros ya a preparar cierto tipo de platillos y finalmente tú empezarás a practicarlos en tu hogar. Así podrás deleitar a tu familia mostrándole todos esos conocimientos que has aprendido dentro de la cocina, los llevarás a tu hogar. Si eso es lo bueno, ¿qué es lo malo? Bueno, durante el invierno trabajar en un lugar cálido es bastante reconfortable. Desgraciadamente esto es contraproducente durante el verano, ya que aunque tienes el aire acondicionado, la temperatura como tal en la cocina es bastante alta. Las personas que ya han trabajado como ayudantes de cocineros o que han ya ayudado dentro de la cocina sabrán de lo que les estoy hablando. He tenido la oportunidad de conocer empresas de latinos que se dedican a esto, a la jardinería como tal. Y por temporada contratan gente para que les ayude, especialmente durante el verano.
Sí, exactamente, es un trabajo bastante pesado, nada fácil. Y en los casos en los cuales yo tengo conocimiento, el salario es por arriba del mínimo. Podríamos decir que es uno de los trabajos más difíciles de encontrar si no tienes un buen estatus aquí en Canadá. Pero no significa que sea algo imposible. Hay empresas que se hacen de la vista gorda y te contratan por ciertas semanas solamente. Entonces no significa que sea imposible. Los trabajos de campo se dividen en dos. Los que se dedican a recoger el fruto, que normalmente los horarios empiezan desde las 5 de la mañana hasta las 12 o 1 de la tarde. Dependiendo de la empresa, puedes quedarte a trabajar más tiempo si es que lo deseas. Y el otro puesto es aquellas personas que se dedican a seleccionar el producto. Estos comienzan su jornada laboral a partir de las 7, 8 de la mañana y terminan como a las 5 de la tarde. La selección de estos productos la realizan dependiendo de los criterios de la empresa. No olvides que existen programas dedicados al reclutamiento de trabajadores para el campo durante la temporada de cosecha. Así que este es el medio principal para obtener un trabajo como estos. El trabajo de la construcción comienza a partir de las 6 de la mañana. Durante el verano es cuando yo veo que hay más movimiento de gente y más anuncios que se buscan ayudantes en este sector. Durante el invierno, la verdad, no me imagino cómo es que se aguantan el frío trabajando ahí en el exterior. Por ejemplo, alrededor de donde yo vivo han empezado a construir bastantes edificios y los veo a partir de las 5:30, 6 de la mañana ya comenzando a trabajar con ese frío. Y wow, no creo que sea fácil soportar eso. También me ha tocado ver que en la noche llega gente a aplanar el cemento y terminan alrededor de las 9, 10 de la noche. La verdad, en este sector no tengo mucho conocimiento, pero sí he visto que un compatriota mío también realiza videos respecto a Canadá y él se dedica a este sector, que es en la construcción. Así que si estás interesado, te dejo los links aquí abajo. Este tipo de trabajos comienza a partir de las 8 de la mañana hasta las 4:30. No solamente puedes empacar productos de belleza, sino también marihuana. Sí, exactamente. Este campo o esta área de producción está creciendo y aumentando cada año aquí en Canadá. De hecho, desde el momento en que se legalizó la marihuana, se han abierto nuevas empresas que se dedican a empacar este producto. Considero que es un trabajo bastante tranquilo, no necesitas comunicarte con las demás personas, simplemente te tienes que dedicar a lo tuyo y ya. He tenido la oportunidad de ver cómo existen empresas que la mayoría de sus trabajadores que se encuentran en el área del empaque, estamos hablando de un 80-90%, son latinos. Por lo cual sería fácil que te contrataran, ya que alguno de ellos va a saber comunicarse en inglés o francés y explicarte cuáles son las tareas que necesitas hacer dentro en tu puesto de trabajo. Nos encontramos en los dos últimos trabajos de esta lista. Los dejé hasta el final, primero porque considero que son los más fáciles de conseguir y los más rápidos. Y segundo, por el nivel de idioma. Como dije en los otros, puedes entender un poquito o realmente nada, pero en estos dos últimos considero que cero idioma y tú podrás conseguir el trabajo. Lo más complicado de este trabajo es que tú necesitas realmente amar el frío, porque las actividades que vas a realizar van a ser cortar carne o empacar la carne. Y por supuesto va a ser en una instalación donde hace mucho, pero mucho frío. Y la verdad no es nada fácil soportar el frío durante 8 horas. Cierto que vas a tener cada 2 horas 15 minutos o 10 minutos de descanso, pero aún así muchos renuncian a los primeros días. Porque en primera uno es latino y no está acostumbrado a trabajar a estas temperaturas y a aguantarse el frío, aun cuando consideres que tienes todo el equipo necesario, toda la vestimenta, vas a sentir frío. En cuanto a la labor que vas a realizar, como dije, unos se van a dedicar a cortar carne, que son la gente que ya tiene bastante tiempo dentro de la empresa, ya son expertos, por así decirlo, en cortar rápidamente esos pollos, esa carne, lo que se dedique a esa empresa a hacer. Así que si eres nuevo, lo primero que te va a tocar es empacar la carne. Entonces el trabajo que vas a realizar no es nada complicado.
simplemente es el ambiente, que te tienes que aguantar un poquito de frío y ya. Este es el último de esta lista. Y considero que los latinos tienen muchas empresas ya establecidas en este mercado. Y la verdad, un buen porcentaje de latinos recién llegados aquí a Canadá han tomado esta opción momentánea de trabajar en esta área solamente para cubrir sus gastos hasta que se llegan a acostumbrar aquí a Canadá o comienzan a realizar sus proyectos de vida. Así que para mí este es el trabajo más fácil de conseguir y no necesitas realmente hablar el idioma. Bueno amigos, espero que les haya gustado este video y principalmente esta lista. Déjenme aquí en los comentarios qué piensan respecto a esta lista que les acabo de proporcionar. ¿Están de acuerdo conmigo? Recuerden que esta lista yo la realicé y es lo que yo creo y he visto en el mercado laboral de aquí en Canadá. Sin más, me despido, pero no olviden darle un like a este video, suscribirse a este canal si no lo han hecho y por supuesto darle en la campanita de notificaciones para que les avise cuando hay video nuevo. Así que nos vemos hasta un próximo video. Bye bye.